Patturu turu ama Changma jat beyun je jidu age te sidu gome ago, asa gorongor. Ama jat beyun je jidu age bekkunore mor pokkottun patturu turu janangor. Icche ejongotte olode ama Changmaunor adi jormo hoyekkan hoda loi. Adi jormo olode Changmaunor adi halo hudu elo, bibinno jonor bibinno dokke hino mot. Iyo hon, ami Champaknagar elong, ami Sakya Bongsi, nana jonor nana dokke mot, nana lekhogor nana dokke mot. Ta ikkunu ami judi babi sei, gome dale judi sei, ami asole amar adi jormo hudu elo? Ei adi jormo hudu elo? Amar sinde guri so, Genguli gide hoide, 7 din 7 ret bijoy guri hino, bijoy guri pani par oye, Mogodho rejjo joy guribar jene je 7 din 7 ret hinamode te pani par oi ecche. Se pani hudu par oye te? Ebong te icche huttun? Ta siyan do Genguli gide hi hoi, proman de, ami hudu elong. Iyan so, ami adi jormo olode amar Bijoy Giri dai jokke elak, sekke ei je Bharatborshot Ganga nodi age, Ganga nodi par Bhagalpur district, Bhagalpur districtot amar Chakma rajbari prothome elo. Iyan hi hoi? Itihase sakki bohon gore. Hene bohon gore? Ei je tokhon Bijoy Girir somoykalot Buddhor ei abirbhuto hinamode noi karonei rajai pujo gotto Gongare. Gongare pujo gotto, rajai je dhormoan gotto, projaune se dhormo gottak. Toi rajai jekke Gongare pujo gore, to projaune Gongare pujo gottak. Ta sittun te ei je Ganga nodi parot ta rajbari elo, sittun te Mogodho rejjo joy guribatte jene je 7 din 7 ret pani par oyede huban? Tripura rejjoan. Tripura rejjoanot tokhonkar somoyot tin bhag pani elo, ek bhag sil elo. To jar phole 7 din 7 ret pani par onar pore tara Agartala uttoredi Chakmaghat name porichoy sei jaganot tara huleyon di. Sei jaganot tara obosthan gojjon. Sei jaganot obosthan goranar pore tar joddor senapatibo sei jaganot mori jeyegoi. Rajai tokhon nirupai oye. Nirupai onar pore joddor senapati no ole te halloi joddo guribo? Ta hi gollo? Ei berade, berade, berade Agartala doginedi Jomuna nodi parot ek jum sabot pajat puro ekko manuj deginei sibere te mone gollo ibey juddot upojukto obo. Ta sibere kichu somoy juddho bidya sigenei saide juddho bidyat parodorshi, parodorshi jekke olo tare juddhor senapoti bana olo. Sibe honna? Ama Changma jadot bohon gore itihas Radhamon. Radhamone te Ganga nodi parottun no eje, raja loge no eje, rajai tare ei Agartala doinedi Meghna nodi sei hinamode jum sabottun te tare tuli annede juddor bidya sigene parodorshi oye bidai juddor senapoti te baneye. Ekku songkhepto guri hongor mui. Ta sittun juddor senapoti tare parodorshi onar pore hi hoi Mogodho rejjo te joy gollo. Ta ami Ganga nodi parot ama Changmaun adi jormo Bhagalpur district siyen hingiri proman de? Rajai Gongare jekke pujo gotto, manjor ekkan sanskar sohoje pele no pare. Sorasori ami par oi jade ejo hoi, po, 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 ju o ma Gongi ma, Oi purana sanskar amar hi nang hoide hi hoi, siyen ekhono roi jeye de. Rajai Gongare pujo gotto bidai, amiyo ekhono sorasori par oi jade, po, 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 ju ma Gongi ma hoi. Ei je Gonga, Gongare pujo gotto bidai Gonga ma hoi. Iyanei sakki bohon gore, ekkan ekkan guri sakki bohon gore. Te ei je Tripura rajyo jekke holeyon di tara, ei je Tripura rajyoanot tara dirghodin tara sidu royon Tripura rajyot. Tripura rajyot thanar pore ebong bibinno jagattun, bibinno dejottun manujjon ejon, manujjon enei tarare lappe lakki sei iya jiyot tara holeyon di, ta siyot tara hi nang hoide iya camp banenei royon. Ta bidejottun manuj jekke ecchon berade berade tarare lappenei bijor gottonde ei jaga naman hi. Te tara bana sil ar sil jon iya age. Na tara Changmaune holakke hi, iyan Silhotta jaga naman. Ta bidesiune Silhotta jaga nam legode ekkena hotta pinei Srihotta likkon. Tokhonkar somoyot Srihotta jela name siyan poricito lab gojje, Srihotta jela. Toi so amar adi jormo hudu Ganga nodi par Bhagalpur district bottomane biddoman. Ta ekku babi so, bibinno jonor bibinno dikke mot, Rajai Tripura rajyono hudu elo, Udaipurot tar hi nang hoide hi hamar bari elo, Udaipur. Siyane sakki bohon gore. Sittun hi hoi Silchar, iya juddho training center hi nang hoide Silchar hi nang baneye. Sittun tar pore toi Mogoda rajyo sominei Mog rajare hi nang hoide joy gojje. Honna? Ama Changma rajai. Joy goranar poredi Radhamone ar sidu no thai ar. Radhamone tar dhon pudi idu icchegoi hudu Agartala doinedi Jamuna nodi, Jamuna nodi paro sidu. Toi rajai ted oye. Toi uggo dokko juddor senapoti te ejanar pore rajai bibinno dokke Arkan Tarkan joy goranar pore se poredi juddor senapoti no ole do ekkana hoito oi juddo gotte, jar phole Mog rajai hi nang hoide sujogot tar sot bebohar gocche. Toi Parbotto Chottogramot so Cox's Bazar, jaro iya Cox's Bazar hi, tar age jekke hi nang hoide Burmat hi nang hoide Changmaun hi probes guri juddor hi, iya jeninei ei je sidu jekke obostan gojjon. Ta Mog raja jarot gele bele bage pai, adamot gele moge pai. Sidu Burmat siyen hi nang hoide hi oi Changma ei Radhamone no thanai, Changma rajare hi nang hoide porajito onei hi hoi Changmaun de ette baddo obiyon. Ta Cox's Bazarot siyot tara 5-6 bojor obostan gojjon, iyan sakki bohon gore. Se pore rajbari baneyonde hudu Rajanogor, Ranihat, raja name Rajanogor, rani name Ranihat, se jaga naman bocche. Ta se jar phole sittun aro porobottidi Ramatte bocchegoi, Ramatte rajbariyano panir tole oi jiyegoi. Toi ei je Chakmaun Bharotborshot Ganga nodi parot Bhagalpur districtot elak, sei jaganodoi ama Chakma leyar utpotti elo. Ta Ganga nodiyanot tokhonkar somoyot silor hi nang hoide sangadik hi nang hoide sil elak. Ebong Suchenge loi Gujenge tara dibei hi, tokhonkar somoyot tantrik boiddo elak. Suchenge loi Gujenge. Toi sindoi sei jaganottunoi ama Chakma leya utpotti. Suchenge name Suchenge ha, Gujenge name Gujenge ha. Toi Sende name Sende ga. Toi silor akriti bidei Silamonga. Goadatta, Gongar akriti goadatta. Eba otte guri Chakma leyagan sittun utpotti oye bilinei proman pa jai itihasot. Toi bej hi nang hoide lamba no gorim. Toi iyanoi amar sothik sakki bohon guribode huban amare, ami Ganga nodi parot elong, ekhon oi se sanskar bo hi nang hoide amar age, sorasori par oi jade poju ma Gongi ma hoi. Iyaneyo sakki bohon gore, Ginguli gideyo hoi, amar puronar je ridi sudom elo, ei je ridi sudomor iyani hoi ami Ganga nodi parot elong, ebong aro hi hoi amar adi mohapurush elo Shib Soron, Shib Soronor Gojeno Lamayo sakki de ami Bharotborshot Ganga nodi parot elong. Toi icche bibinno jonor bibinno dikke mot, bibinno lekhoke bibinno dikke iya likkon. Toi ei icche amar Changma raja je sote sot otibahito oyon, amar Changmaun rajaun kokhono porajito non. Ei je sote sot tokho, iya, je raja amattun otit oi jeyondoi, ta siyan olode hi? Sekke lipiboddo no elo, camera no elo, photo tuli ragedak, ligibar moto se je hono press no elo, hagoj no elo, holom no elo bidai se rajaunor itihas icche bilupto oi jeyegoi amar prai. Te jak, icche hoito ekkena guri ole buji palla ama Changmaun hudu elong. Te hissu ole jani palla. Te kisuta aro hono jone judi aro sothik totto jani paronde oi, ingiri nei, ekka ekka tuli dorle, siyeni jara gobesok gotton, gobesona gotton, tara idu iyeni hamot lagibo bilinei mor bichchej. Te icche jat beyun, ja jidu age, te sidu gom thago. Te jattor hodani loi gobesona goro. Iyan icche eddur honei jat beyunore bekkunore mui patturu turu hinamode janangor. Ama jador baj baji thok, ama jatto baji thok, ama jatto ja jidu age, te sidu gome dale thadok. Ama jador icche sin, lega, hoda, sanskar, sanskriti, ridi sudom, iyani pittibi bugot bekkune idu sorei porok, iyan asa ragene rage bekkunore ju janangor.